hahe, hantsi ze nguo ha hebani hahe, hantsi ze nguo ha mamwidzi, hadodjuha 5 heures du matin yangalia eka wandru wa assistance sociale ngwadja watrundele daho, yapvo wewe ngodjoneso mndru tsi hindru. Yapvo mndru ngudjoneso ka mndru katsi hindru, yapvo mndru ngutsodjoneso ka ye tsi binadamu. Yaani yapvo mndru ngutsolaaniha. O Mngu nguhuono nayi, uke mdrumme haho wa halali, mwombiziwa he sharia sha Mngu, katsuhundra wakati yalala nawe enamna yastahiki. Ngona hadisi sawa. Hasibabu ya 300 euros. Hasibabu ya 300 euros, pvoka mdrumme wadjo djuwa afanye hazi yaliwa plus yaheze 300 euros izo. Mdrumme haho hadjodjuwa yafanye hazi yaliwa plus yaheze 300 euros. Eka ngulipvwa, hadjolipvwa hata 1000 euros, hadjolipvwa. Hadjolipvwa hata 1000 euros plus, mdrumme haho hadjodjuwa yafanye hazi yalipvwa mapesa mendji raha neze 300 euros izo. Hadjodjuwa lipvwa. Izo, yapvo Mngu nguhuono nayi. Uka emdrumme haho wa halali, mwombiziwa, katsudjo ulala nawe tranquille. Yelala nawe katsudjibiwa. Katsufura, uka ngutsofikiria o wakati enyumba idjo kauremwa. Yelala nawe katsudjuwa yadjibiwa ndro, ngwandzo afanye haraka, yapveze hata. Hama mndru hibo. Yapvo mdrumme haho hosoni mwawe harendeha hama mndru ulalo na mwanamshe bandi mondziani. Mdrumme haho nge hama nguhibo mwanamshe. Ngulalo na mwanamshe yamuhibawo, yafanye haraka, vite fait, yarambiyo, yamuhibe, yafanye ushafu. Yaani kapvatsi ila, yaani, stratégie, mndru amba stratégie, kapvatsi ila stabilité. Tsi mndru amba stabilité, tsi dopvi, kapvatsi ila stabilité. Yo dahoni, ila stabilité tsi djindri nye uka hatulia yalale ne mdrumshe hahe yadjuhe wakati atsoka utsaha, kapvatsi. Ngwandzo yapveze yarambiyo yatrawe, ze nguo zitsiko dahoni, yapveze yarohe na 5 heures du matin, yapveze yatrawe, hauka wandru wa assistance sociale ngwadjo hudja, wadje wamparise, yapvo ngodjo tulwa harimwa problème, ngodjo enda walipve mapesa, hauka we parisiwa, ngodjo lipve mapesa. Eka uparisiwa, ye assistance sociale, ne tsi djindopvi, ngwadjo henda wahushtaki, ulipve mapesa, ngodjo ambilwa uredjeze mapesa, ngodjo dorengwe mapesa. Hayizo, ngawe mhara, utsudjo ambilwa uredjeze mapesa yawo, yapvo ngofanyo izo. Hayizo, yapvo mndru ngoneho laana, montsi iyo, tsi basi. Yapvo ro wandru wa siasa, wandru waheze parti maveke, tsa wasa wadja pvao, ro wandru waheze parti maveke, ro watso maveke pia, tsa wasa wadja wananyasi waheze parti maveke wasa wadja. Hayizo, wananyasi wadja, hayizo, hayina mndru ika, hwende hudéclarer ukaye femme seule, hudéclarer ukaye femme seule, ngwandzo uke femme seule, udolipvwa mapesa. Yapvo mapesa yawo, iyo riba, hauka ngawe na mdrumme, ngorengwa mapesa ya riba, iyo tsi nde resa haho. Deux, huparwa na aibu, ile ndjo hudjibweza he ndola, ndjo djibweza he ndola, pvasha huparwa na aibu. Oha Mngu nguhuono nayi, emalaika wahuono nayi, wanadamu waridi tsena wahuono nayi, wanadamu ngwahuono nayi. Hauka ngwaono uka we mwanamshe utsi hindru, uke mdrumme haho katsu lalo dahoni, emdrumme haho ngondo halalo kake mwanamshe wahahe, emwanamme hahe ngondo halalo kake mwanamshe wahahe, emwanamme haho enda hantsi ze nguo nda hupvini, emwanamme hahe ngudjuho masihu atrawa, hayizo, yapvo wanadamu hata wandzani waho kwatsuona hindru, apvo kwatsu subuti wahwambia, wallahi. Hata wandzani waho kwatsu hwambia, sha pvo ngwahuonao mndru tsi hindru. Ngwahuonao mndru tsi hindru. Tsi nde malaika basi hata wanadamu. C'est vrai ou c'est pas vrai? Kweli au ndrabo? Wandru waonao, ye famille yahe mdrumme, waonao mdrumme mwanamme hawo, yatso ulala ho dahoni, yatso udjua lale ne mdrumshe, yatso djo kantsi ne mdrumshe, ha 300 euros. Unaona, wadjo djua fanya hazi yanike mdrumshe ze 300 euros izo. Unaona, hadjua fanya hazi wasaidilane. Hayizo, yo tsoka ndziro, yo uka ndziro, yo uka ndziro, yo urisa, yo urisa, yo urisa, bo watukufu tsena, yo urisa. Naam, eka ridja ulawana neleza mbilo. Apvo risa rimwelezani ukana yo urisa, yo urisa. Hauka ngapvo wekao, ngondo hata wandjia harimwa congélateur. Ngona disa, mrenda hata halala harimwa congélateur, ani kamreshiya wala ngudjo, ngapvo wadjivuriza harimwa congélateur, ona ngudjo sa tsiporosha disiyo kamruma badjivuriza congélateur, hatsodjia harimwa congélateur, harimwa ne baridi yo hata pompier ndo wake uparwa, hauka hakandza ye mdrumshe, yatsodjudja zililo mna riali, hadjivuriza harimwa congélateur. Ngona disa mandi mbaba adjoka hafu, mbaba kamili adjoka hafu, hadja harimwa congélateur, congélateur mandi yo, na baridi adjoka hafu. Ona izo yo tsi ndrongo nyangu, mrandja harimwa congélateur, mrandje yenda hupvini, mrandja, yani yo na wola mdru mbaba kamili ya dola wa halali, no, urisa, izo c'est la honte, c'est la honte, c'est la honte, yani, mdru mbaba kamili yenda ndja harimwa congélateur, yani, yabaki harimwa congélateur ila, halafu ngona disa, haya, wa mrenda tulwa ho mshanani, upiya ho mshanani, aba ngwatsungo ndjia ho mshanani wandjia, ngono hao, mrenda tulwa harimwa takarima ila, tulwa harimwa amferi ila, ne mavushi yala, piya ngwandjia, kwatsufanya mza, izo yo urisa, yo aibu. E ndola iyo ngiyo dje bo fundi, e ndola iyo. E ndola iyo, ngapvo nukutwa mbili harimwa e ndola iyo. Ya mwando, harimwa usilamu, ngapvo mba hindru yambwao ikrar. Ikrar. Odjo ikrar. Harimwa e usulu ye dini ye fikihi, harimwa e fikihu l-Islamu, pvwa kalima lambwao iqrar, iqrar. Sha le kalima ndo, sha le kangwandzo buwezi yonga. Yambwa ndi iqrar, iqrar. Yaani, ndeke mwinyi waye hakubali ze ndrongo. Apvo iyo yo urengwa, yo ambulwa ka iyo sayyidul mawqif, iyo yo urengwa itrilwa ndziani. Eke mwinyi hakubali uka hafanya she itrendwa, yo ambwa iqrar. Harimwa e fikihi ya Usilamu. Eke mwinyi hakubali. Yapvo iyo Usilamu yo urenga ze ndrongo izo. Mathalani ukubali uka, ye huwa mdru, hamba tsikubali uka tsi mdru. Eka hamba ndjakubali, apvo ngawe innocent. Apvo ngawe innocent, mpaka ze ndrongo zitrundwa zangaliwa. Hari uhibi, wambe ashe ndjakubali. Apvo ngawe innocent. Apvo ngandzo ze ndrongo zitrundwa, zido angaliwa, ye ulo ne haki ne utsina haki. Hari huwa mdru, wambe ndjamuwa. Apvo ngawe innocent. Eka ughara ze ndrongo, apvo ngawe innocent. Randzi ugharaya, apvo ngawe innocent, hata mpaka ze preuve pia zidje, mdo shindana mwangalia ze preuve hata o mahala mdjo waswili. Sha eka hukubali she itrendwa, harimwa e fikihi, yo hambwa iqrar. Iqrar. Yo hambwa ndrini iqrar, mdru hasa yakubali ze ndrongo. Iyo yo urengwa harimwa Usilamu. Yapvo eka hwende, hutia signature. Hukubali. Eka hwende utia signature. Hukubali uka kutsina mdru mme. Yapvo iyo danger. Yapvo husa hudjitia harimwa e hukma ya fikihi yambwao iqrar. Apvo wawe wende wahenda. Wende wahenda, watie signature, uka ngodjo ka utia signature ola kafu. Ngodjo lazima ndo watie signature harimwa e papier, kudjo ka utia signature. Yambwa iqrar, ngo signé wawe, ukubali ze ndrongo wawe, uka kweli kutsina mdru. Uka kweli kutsina mdru. Apvo iyo danger. Apvo endo lako husa huilembeza. Hudjitia harimwa problème. Husa hudjitia harimwa problème ndziro. Hudjitia harimwa mgala mdziro. Au ka wende wendo wakubali. Kuna ka una banda boka. Sha mi ntsoka hamba basi. Ashe, yo kwamba, yo mpaka usigné. Yo mdru usigné. Ayizo, yapvo husa hudjitia harimwa hatwari. Numéro 2, harimwa endola ho ngiyo harimwa problème. Endola ngiyo na mushkila. Zabari nde endola ngiyo harimwa mushkila. Hauka mtrume hamba ukana, من غشنا فليس منا. Emdru ya ghish, ya triche, ya rihadaye. Harimwa ndrongo ngwandzo arihadaye, wakati pvwadzima nasi. Yapvo déjà endola husa hudjitia harimwa mbihanyo na problème. Hauka mtrume hamba emdru yafanya ghish, ya triche, mdru wandzo yaridanganye. Uka katsina mdru mme naye ngena. Katsina mdru mshe naye ngena. Kadjazaya naye hazaya. Katsulipvwa naye ngulipvwa. من غشنا, yazamba mtrume tsi ndami. Mamtso utoleya hadisi za mtrume. Ngamhambiyo izo wanazioni wahamba harimwa e fikihi, nridino hambiyo izo mtrume hamba. Mtrume hamba, من غشنا فليس منا. Emdru wandzo yarihadaye. Udje wambe pvanu mi ntsina mdru mme nawe ngawena, ili urihadaye, فليس منا. Mtrume hamba wakati pvwadzima nasi Waislamu, woze twabia, wakati pvwadzima nasi Waislamu, wo hasa hata wa iho riliyo, wo hasa harantsi iho riliyo. Ayizo, yapvo iyo danger, yapvo déjà mdru hasa handjia harimwa hukuma ndziro, yapvo endola mdru, mdru hasa haitia gashi, mdru hasa haitia problème, yapvo endola mdru isa ilembeleya, hauka ngo wende wakubali uka kutsina. Ayizo, yapvo wafanya, yapvo eka mdru kana ka udjo afanye mariage we ne mdru. Mathalani, kutsuandza ufanye mariage ya shifarantsa. Yo wandru wendji kwadjafanya mariage. Kwadjafanya mariage wandru wendji. Ika ngono ke mariage ngedjo hu trouble na ndrongo zindji na makartasi mendji. E mariage ngiyo na ze faida zahayo, ngiyo na ze hasara zahayo. Nditsoka apvo kono, ho divorce yo ngandzo mtsahe mavoka na fidjo, ho divorce uka ndziro. Sha ngiyo na ze faida zahayo zindji, ngiyo na ze hasara. Ika kutsuandza ufanye mariage, sha tso wambia uka ngawe nda wena mdru dahoni, tsoandzihe kondjuwa, uka ngawe nda wena mdru. Yapvo wasa wadjuwa, wowo tsi malaba, wasa wadjuwa kana usa ho mbizi wa kiislamu, ngawe nda wena mbaba ho wana ho dahoni. Sha raha kudjafanye mariage. Yapvo mdru natso reconnaisse, yambe iyo bo watukufu. Odadi sawa? Yaani, iyo nde ya mwando, c'est mieux. Eka kutsuandza ufanye mariage, si tu veux pas pour faire le mariage, tso wadjuliza uka ngawe kondjuwa, ngawe nda wena mdru dahoni, mbaba he mwana ho nganyi dahoni pvwadzima. Wakati yendo, kapvatsi mushkila ndola. Awe ndola, katsina mushkila, uka owazungu sa wadjuwa uka ngawe ndola, wasa wadjuwa, kapvo msa mfanya ndola ya kiislamu. Apvo msa mfanya ndola ya ki traditionnel ya he dini yaho. Sha kutsina mariage we naye, halafu ngwandziho kondjuwa. Yapvo namtsoandzihe kondjuwa bo mkana baraka. Yapvo mwanamshe, tso ubale mdrumme waho. Ubale mwende, wende hola kafu. Mwende mwafanye kondjuwa mbe kana, ndjaka mi na mdru. Apvo ngami nda mi na mdru dahoni, uhundre le dhambi lahe ze ndrabo izo. Ustaghfiru Mungu, apvo uhundre le dhambi lo. Wende wa eza dunga apvo, Mungu ya usamihe zapvira, apvo watsoka udjuwa. Hau hale kudjakana imani, hau hale kudjaka uzidjuwa, haizo umbale wenda mokana, wende wandze uka, apvaha inu, kondjuwa, ngamwenshi dami na mdru dahoni, c'est fini. Ndoko yenya, yeka utsonda ndziha, e mapesa ho ngodjo nikwa toujours. Ngotsodjo pvunguziwa ze 200 euros basi. Pvane mapesa unikiwa kuna uzililiwa, pvanu mdru kadwe zililwa resa, mdru tsonikiwa. Iyo 200 euros ndezidjo kenda za pvunguze, 200 euros bahi. 200 euros. Ulale dene mdru maho tranquille. Mbaba ho wana ko dahoni tranquille. Mdrume umwandza umke tranquille. Mlale tranquille. Mle tranquille. Mdjuhe tranquille. Ye mna riali ngudjo ndjia. Mwombeze dua ye undre mba hazi. Ngudjo hundra hazi, inshallah uyafanya. Ngudjo hundra hazi. Wale wadisi yao. Ngudjo hundra hazi. Haizo, eka kutsutsaha ufanye mariage, ndjambe ufanye mariage ya shifarantsa. Ndjambe ufanye mariage ya shifarantsa. Ka kutsutsaha, tswenda wambe uka ngawe kondjuwa, ngawe dahoni. Omuhimu wasa wadjuwa basi, noko zisi. Eka watsodjuwa basi. Mdru kadwe uziso wandru walona wandru wa madahoni. Wendji kwadjafanya mariage. Beaucoup ya pas fait mariage, kwadjafanya mariage. O wendji wa Komori kwadjafanya mariage. Wo washashi wafanya mariage. Mariage ya shifarantsa, wo tsi wendji. Ngapvo, sha tsi wendji, wendji kwadjafanya mariage. Nongo uda una wandru maho madahoni hao. Sha watswenda wandze uka ngasi dami na mi na mdru dahoni. Haizo, yapvo iyo nde ndjema, esheleze 300 euros izo bo mkana baraka, esheleze 300 euros izo, zitsi uzililie mdru maho, zililio wana, wana waka wotse, ye mdrume katsi tranquille, pvaho kutsi tranquille, asiba u 300 euros, bo mkana baraka, bo mkana baraka, bo mkana baraka. Haizo, iyo nde condition nadjo mwambiani, iyo nde wasuya nadjo mwambiani, ya uka eya pvo ndola imenyeha, uka idja menyeha, mimi tsina udjuwa ntowe décret uka pvo ndola itsambalia, au kaidja tsambalia. Mimi tsina udjuwa ntowe, au ka iyo ndrongo ndziro. Sha ema pvi ndjuwa ndo uka e ndola iyo ngiyo harimwa danger. E ndola iyo ilembelea. Mkinishiha ngiyo, mkinishiha kaitsi, Allahu aalam, Mngu nde udjuwa. Mimi ntsina udjuwa nirenge décret nambe e ndola imenyeha, au kaidja menyeha. Mi ntsina udjuwa. Tsina udjuwa nambe kaidja menyeha, eshele Mngu atsudjo nuzisa. Ye hamba kaidja menyeha dje, ne mwinyi hende hamba katsina mdrume. Tsina udjuwa nirenge décision iyo. Tsina udjuwa nambe imenyeha, Mngu atsudjo nuzisa uka eya hamba imenyeha ndo, nawe kudja imenya, ye décision mdru wo kadjaka uzidjuwa ya tubia, ya staghfiru, ya djana tauba, ye za changer. Ye mana mbe imenyeha napvo kadjaka uzidjuwa, apvaha ya pveza tsaha tauba ya staghfiru za barini. Haizo mi ntsina udjuwa, mi ntsina udjuwa nirenge décision iyo. Iyo ngiyo ha Mngu. Tsina udjuwa mdru atsamba kafunda mbe ndola ngu imenyeha, ndja zamba. Sha mdjoke ndola ho ilembelea. Amdjoke ndola hanyu ilembelea ho mainguni, e ndola hanyu ilembelea ngiyo madjimaleni, ntsudjuwa. E ngiyo kaitsi, Allahu aalam. Mngu nde udjuwa, eza hamdjoka ilembelea. Kaitsi pvontsi. E ndola iyo kaitsi pvontsi. Iyo ilembelea. Nyo waili re mdrume re mdrumshe mlembeziwa, nganyi harimwa hali ndziro, ntsudjuwa e ngiyo kaitsi, apvo izo zabaki ha Mngu. Mngu nde udjuwa ka ngiyo kaitsi, mi ntsina udjuwa nambe imenyeha, ntsina urwa ye dhwamana iyo, ntsina amba kaidja menyeha, ntsina urwa ye dhwamana iyo, izo nadjo handza nde ze ndjema, izo nadjo handza nde ze kheri, tsidjo mkusudiani ze ndjema, tsidjo mkusudiani za kheri, bo wadzadze hatru, bo wanashe hatru, haizo hautsaha nitimize ili ritowe fatiha pvasa, hautsaha ritowe fatiha pvasa, ngaromba Mnyezi Mngu, o wanashe hatru, no wadzadze hatru, haina mdru ikao hende haya réclamer femme seule ya sababu 300 euros, mdru na ure Mnyezi Mngu, ike zapvira zipviri, ba Mngu ngudjo usamihi, ze riba izo zapvira izo, izo za daula, Mngu ngudjo usamihi, randzi kudjaka udjuwa, Mnyezi Mngu hamba, "عفا الله عما سلف", Mnyezi Mngu ye usamihi zapvira, eka mdru atubia pvasa, hastaghfiru, wallahi Mngu ngudjo usamihi, uka Mngu hamba, "ومن تاب", edjo tubia, haamini, hafanya ndjema, ngudjo msamihi. Sha edjo takabari, hamba ndrilawe bo fundi, ngudjo la hasara ndziro, duniani na akhira. Edjo takabari hamba na mrilawe, mkeyi hona mwambeza hanyu mrilawe, ngamdjoka ngudjo la hasara ndziro, duniani na akhira. Hauka iyo tsi ndrongo nyangu. Haizo, tsidjo mconseiller, nimusuyeni, ho usilamu ne dini, haina mwanamshe uzifanyo, ike zapvira zipviri, ike maha yapvira yapviri, yala riba ya hala zipviri, yaswali raka mbili za tauba, uka Mnyezi Mngu nisamihi ba ndjaka udjuwa danger inu, nisamihi ba mi ndjaka udjuwa ze ndrongo zinu, Mngu ngudjo usamihi, yapvo zila zapvira zila, ngudjo usamihi, uka iyo nde sirikali, mali za daula izo nde sirikali, wo watsuka udjuwa, kudjaka udhulumu wanantsi, sha uka ufanya dhuluma, watsuka udjuwa, haizo utsahe tauba, uswali dwe raka, raka mbili, utsoteni, uka mswali raka mbili, ntubie, usome sura udjoka handza, uswali raka mbili, baanda yapvo uende wadjiprésenter, wambe ukana, apva ngami na mdru ho dahoni, wandzihe watriye, wakati wa, aweka utsote uka beswa kondjuwa, beswa tsidji kondjuwa, tsidji do, eka utsote kondjuwa, basi. Tsi mpaka ufanye Pacs, ngapvo wafanya Pacs, wendji, ngapvo wafanya Pacs, amwimu wapvo eka ufanya Pacs, apvo udjulwa kanga ndo na mdru dahoni. Eka kudjafanya Pacs, ngapvo wafanya tsidji ndopvi. O, besho utsamba konjo basi, pvanu tsi mpaka mariage, tsi mpaka Pacs, ngapvo wafanya ze Pacs, ngapvo wafanya ze mariage, ngapvo wafanya izo pia. Haizo, tswende wambe kanga wenda wenda mdru basi, wakati ya wasa wadjuwe, eka wamba nga wenda wenda mdru dahoni, mbaba he mwana, apvo wazungu wasa djuwa ka msa mlola na kiislamu, msa mlola na kisa sha kudjafanya eshizungu raha, eshizungu raha, she kiislamu mfanya, wo ngwazidjuwa. Sha eka hamba kutsina hata, apvo iyo hatwari, apvo uharayi mdru mmaho, uharayi mdru mmaho yaka harimwa tabu na udo uzungulia ni rendaje, haizo uwo ndo wasiya wahangu na mnikani, uka Mnyezi Mungu yende mwinyi msamaha, yende mwinyi maghfira, idjo mtsahani, mdru ya pare mdru mmaho uka ndzo ritsahe shawiri, rende rambe uka ngasi pvwadzima, tsi mpaka mariage, na mtsoda mwandze uka ngasi konjuwa, ndoko normal, ili mdru mmaho adjo djuwa lalo dahoni, abaki dahoni, daho no wana mrendeje, yafanye mbeza ndrongo zahe, wo kwado uzisa mdru ndrongo zindji, iyo ndrongo pia mzidjuwa nyontsi pia, haizo hata mpaka dapvo ngaridjo utowa ye Fatiha, Mnyezi Mungu yarininke za kheri, yarininke eza baraka. Hata maudu ronane oharimwa ze aya za baliya ze secret za Suratul Ahzabi, ze ndrongo mwazishiya pia oharimwa ze épisode zindzapvira, basi ya maudu ndo pvwalo le kondo hondo ne ndjizi ya Suratul Ahzabi. Maudu ndapvo mdjoka hwishiya ye secret ya Suratul Ahzabi. Pvanu randzo mwando épisode numéro 1 mwisha zindji za maswahaba na imani na zindji. Numéro 2, mwisha zindji zahe ntsi no wanadamu enamna bidi wakaye na izo pia. Mdja mwishe zaho wanafiki, leo numéro 4 mwisha zindji. Sha pvaha, sa ngaridjo harimwa zila aya, za baliya ye ndreda, nde lada, lada swafi. Ze aya zidjoka udja maudu ngarandisao, o mahala wandisa, ze secret, ne ladha, ne le kondo hondo, no mnofu wa Suratul Ahzabi. Edjo rate, yapvo hasa rate pia. Edjo rate, yapvo harate pia. Yapvo yo hambwa kudjadjuwe filmu enamna yapangwa. Yapvo huono anosi kudjawona filmu. Mdru atsi rate maudu harimwa épisode numéro 5 ya bala ye ndjizi ne le kondo hondo ne ya mferi. Mnyezi Mungu arihifadhi no waheze roho za didima hata mpaka dayapvo. Naronane maudu, naritowe Fatiha. Mnyezi Mungu arinike za kheri. اللهم سهل لنا أمورنا. وافتح لنا أبواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. Mnyezi Mungu narinike za kheri, yarinike maesha mema. Mnyezi Mungu yarinike za kheri, yarinike maesha mema. Mnyezi Mungu yaridjaaliye za kheri, haina ulo harimwa tabu, Mnyezi Mungu amtoleze tabu. Ulo mwade, Mnyezi Mungu amnike unono. E ulo na mazetwana na umajini, Mnyezi Mungu ayatowe. E utabiho na masahiri na majini amtabishao na husuda na matsoma, Mnyezi Mungu ayatowe. E ulo harimwa tabu ya uhundra hazi, Mnyezi Mungu adjaaliye ahundre hazi. E ulo ne hazi, Mungu ayitre baraka. E ulo na wana, Mungu atre baraka wana wawo. E utsina wana, Mnyezi Mungu adjaaliye azaye, adjuwa. E ulo na wana, adjuwa ndzaza yetsena, Mnyezi Mungu adjaaliye azaye. E utsina mbeza situation, Mnyezi Mungu amnike, wandzo mapapier na makartasi, Mnyezi Mungu adjaaliye ahundre. E wandzo ahundre examen, au permis, au code, Mnyezi Mungu adjaaliye azihundre. E ulo nizo, Mungu yazitre baraka. Haina ulo na msafara, Mnyezi Mungu adjaaliye msafara ukiri yende ho yandzo yende. Haina ulo na shida, Mnyezi Mungu amtolezo. E wandzo yahundre mdrumme, Mnyezi Mungu amnike mdrumme wa kheri na baraka haraka. E wandzo ahundre mdrumshe, Mnyezi Mungu amnike mdrumshe wa kheri na baraka. O walolana, Mnyezi Mungu awatriye baraka. Yapvehe za kheri, Mnyezi Mungu arinike baraka, rasi ro wana, arinike maesha mema, yarinike mwiso mwema. اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. اللهم سهل لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير. وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا ونفس كروبنا واقض جميع حوائجنا. اللهم استرنا ولا تفضحنا واكرمنا ولا تهنا واغفر لنا ولا تعذبنا وآثرنا ولا تؤثر علينا إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم سهل لنا أمورنا واسترنا بسترك الجميل. اللهم لا تشمت بنا الأعداء. اللهم لا تشمت بنا الأعداء. ألف بين قلوبنا، سهل لنا أمورنا وارزقنا حسن الخاتمة واجعلنا من أهل الجنة وارزقنا جنة الفردوس الأعلى واغفر لنا جميع ذنوبنا إنك على كل شيء قدير وارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه وبارك لنا مع أولادنا وارزقنا ذرية طيبة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eka ramba makalima, mathalani mndru kadjadjibiwa, haono kari mwatake yeye, ngudjo dori samia, mdjo dori samia, uka inu nde mirongo ya Mnyezi Mungu na mtrume, lazima rambe izo Mungu yahamba, nizo mtrume yahamba. Esheleye ba wakati ngaridjo hamba makalima, kana udjibiza mndru, Wakati ngarudjo amba makalima, ngadjo utabisha mndru, mathalani ndrongo zihufaiyo, ndrongo zihufaidishao, ndrongo uhundrao mapesa, uyahundrao, yapvo eka idja ndrongo pvoko ngedjoka huziliya la mapesa, au ihuzililiye zila ndziya waka uhandza ufanye, yapvo mdjoka mndru kana udjibiwa, sha kayiri mndru yatsidjibiwe, no mndru yelewe emirongo ya Mnyezi Mungu, ba Mnyezi Mungu eka ngwandzo mndru, ye upveha mndru ahwesheleziza ili yahugide, utsidjo kontinye, hudjola hasara duniani na akhira. Aizo, ngaritsahao usamaha, eka ngapvo mndru, wakati sihamba ndrongo zimtabisha, ono kabla rimwavize, au rimtrendedje, karitsuavize mndru fulani, sha wakati ze ndrongo izo zo udja zireme mndru, mndru afikiri afundi hatsoka univumba mimi, sha iyo nde namna he dini, mndru wa dini, eka isha ndrongo za dini, yetsona mabala, haka urongozwa yeye, iyo nde namna mndru wa dini wa kweli, eka haisha ze ndrongo za mbo yetsoamba, apvo fundi haka humrongoza, ili ya change, apvo kweli ngawe na imani, sha mnafiki, yetsoamba wo tsi ndami, apvo fulani nde yavumbulwa. Mnafiki, yeka ndo djitra pvo hari, eka isha ze ndrongo za mbo yetsoamba, yeka zidjamhusu, yetsamfera haye, ye udjitowa, sha ulo na imani, ye uhamba uka apvo fundi haka hunrongoza ni change. Apvo kweli ngawe na imani, eka udjitra pvo hari, apvo ngawe na imani, utsihe usiu, ba iyo nde namna he dini, mndru tsuambiwa, ze ndrongo zindji maswahaba waka ufanya, kazidjaka haramu, ze aya zido hudja zihamba waziye, na pvo iyo ntsi nyangu, ndrongo wazoweya waka udo fanya, ze aya zidja zambe namziye. Ngapvo wandru waka unwa mvinyo hale, kaidjaka haramu, ze aya zidja zamba namziye mvinyo, ngodjoka tsi nyangu wazoweya waka hunwa waka djambilwa namziye. Ngapvo maswahaba watsuparo unwa mvinyo, hata, waka ukwadja paro unwa mvinyo. Sha ngapvo wala waka unwa mvinyo raha yedja haramishiwa. Ngono, izo ze aya zika hudja, namziye dja, namziye dja, inde namna ho Usilamu. Mndru atsudjo hausi uka fundi, oh, namna, hambapvi, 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 hambapvi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.